Boom, viewers, subscribers. Back again with these quick updates because trust, if it's not foreign from King Mix Up, it's not credible. See dem man a buss mi bloodclaat jaw. Weh dirty Rasta, see batty cock round a back yah so. Mi nuh waan mi feel mi age. Mi waan feel young. Mi waan tenderness, niceness, pillow fight. Pillow fight and dem something deh. Weh wi a go get likkle food inna bed and, weh? Bloodclaat, champagne glass and something mi feel like mi a 16, like mi a college student. All time mi deh inna mi ears a remind mi mi bloodclaat age. Think mi deh still live wid mi mother. Gweh man! Tired a dis. Who bloodclaat miserable? Like yuh waan gi mi bloodclaat pressure. Nuh gi mi no pressure. Weh? Mi hot fi yuh. Mi mean, yuh seh yesterday. I don't see pan life seh mi, yuh know, like yuh do something fi mi. Yuh talk bout sometime yuh nuh torment, yuh nuh talk, talk, yuh, the Why yuh a torment mi fam? Mi mother never wear mi pussy gi no bwoy. Any fuck mi waan fuck out and throw it, it up to mi. Yeah? Dat mi a tell yuh now. When yuh come deh wid mi, yuh pon yuh own a bloodclaat risk. Want nobody tek a step pon mi, gweh, yuh see argument a lick up it. When yuh read all mi text deh, yuh Rasta suppose to stand up wid yuh head stiff like current shock yuh. When yuh read dem text deh, and yuh see dem argument deh, yeah, yuh really a one a mi did have dem inna mi, yuh never get none. The Rasta stand up inna yuh ear like a lightning, move yuh bloodclaat, yuh go like yuh two-faced and hot fi mi. And mi a hot fa? Nuh hot fi mi. If I warm up, mi seh, man, actually mi nuh waan done him, yuh know. What bout mi, yuh the bwoy, no? Mi fi go pon live and tell the people dem seh mi nuh deh again, mek him can walk and hold up him head high inna his skin. What dat mean? No, but mi, no bwoy inna skin never fuck mi. Dem mek it look like seh mi a fucking high scheme and dem fuck mi out of the skin. You're not idiot. And any bwoy, that's just mi. A weh him a call mi fa? But him tell mi fi do something. Weh him a call mi fa? Mi seh fi announce it, mi did announce it. Weh him a call mi fa? Weh him a call mi fa? Mi nuh want him call mi phone. Eh? That's why mi nuh tek any bwoy. Mi tek up miself and seh mi a change mi life. Memba a bare good man mi tek, yuh know. My man dem bad, yuh know, and come pon paper front and dem something deh, yuh know. Mi run up and down a jail and dem something deh, yuh know. And spend up mi likkle money pon lawyer, yuh know. And mi decide seh, no man, mi a get older now, mi cyaan deal wid dat. Mi want a change. Change up mi life now, seh mi go work, look a mechanic. Mi bloodclaat, mi sign mi death sentence, mi go sign. Better mi stay a di gunman dem and waste mi money pon lawyer. At least dem play pillow fight. At least dem play pillow war, God know. Honestly, dem play pillow war. Mi nah ask yuh. Tired a yuh now. Yuh gwaan too much. Better mi did waste money pon lawyer fee. But mi a change life and gone a mechanic. Mi sign mi life to di, sell mi soul to di devil, 'cause yuh a devil to bloodclaat, yuh can torment mi. Mi never see a man torment a woman so inna life yet like a man deh yuh. Mi unhappy. Mi nah come pon no internet and grin and smile and bawl out bout who mi life. Nuh move yuh bloodclaat, mi tell yuh, yuh. Nuh want nobody a come mek no nice inna mi ears every minute and cuss mi bout dis. And cuss who which man mi tek and who mi fuck and mi dis and mi dat. Every day yuh come, mi seh mi fuck out, yuh still deh wid mi. Weh yuh a do wid bloodclaat mi? Gwaan, man, gwaan. 'Cause mi seh dirty ears. And mi have mi time when mi head tek mi, mi just go fuck and nuh give a fuck who yuh. Oh. Some a unu man, unu aunt woman a unu. And unu mouth defile unu aunt woman and tell woman seh dem gi bun till woman. Hey, mi nuh lie, people tell mi seh mi do things and mi nuh do it. No, mi do it fi true. When unu continue tell mi so, mi go do it. Bloodclaat, mi inna mi ears, inna mi ears, a tell mi bout mi dis, mi do it, mi go do it fi true. So yuh see, next time when yuh a cuss mi, yuh cuss mi fi something, so mi nuh bother answer yuh. 'Cause yuh done a give it to mi and mi know mi do it. Leave mi a bloodclaat alone, man. Mi a ears, yuh know. Have a time when my head tek mi, yuh know, mi and mi season, yuh know. Mi just go fuck, yuh know. Mi nuh care yuh a who, yuh know. Yuh coulda buss di biggest blood, yuh coulda prime minister. Oh, di time when my head tek mi. Oh. And then mi have another time again, mi nuh waan see man no time at all. Mi just deh pon mi and mi alone. Mi nuh want nobody a nag mi. So mi live by miself. Oh. Nuh want no bwoy come bloodclaat torment mi. No bwoy nuh torment mi. Mi nuh want no bwoy torment mi. A gwaan like yuh a big deal. Rasta, yuh nuh big deal and yuh buss mi and mi buss bloodclaat yuh. And mi shoe shine yuh down. Mek yuh look brown and have likkle niceness pon yuh. Mek two gyal can seh, "Dime a Rasta." Memba when dem see yuh inna road, a Dime a Rasta dem call yuh, yuh know. Dem nuh seh Rasta, yuh know. Dem seh Dime a Rasta. Is a brand dat bwoy. Big brand yuh have pon yuh. Come up, internet come. Internet come up. Nuh try gone again. Mi waan send di message dem to yuh, gone. Yeah, just go for it gone. Mi waan send it, mi waan play di voice note fi di people dem hear, bredda. Come on, people dem fi hear how mi waan put inna di boom box and mek dem hear how him feisty like dog, bredda. Mi waan unu hear him feisty. Mi waan send di voice note dem off a three deh pon a phone and mi deh pon di live. And mi go try send it pon Cuz phone. Go give yuh some hotspot. Mi go give Cuz some hotspot and send it. Mi soon come back. Mi go give Cuz some hotspot and send di voice note dem pon Cuz phone. Mi waan unu hear him how him feisty. Hold on, unu nuh go nowhere, mi soon come back. Give mi a second. Tell mi, yuh hear mi? Mi 9, 10, 11, 12 bloodclaat, yuh Rasta bwoy. Mi nuh, hey, yuh see bwoy down a barber shop deh so? Unu love frocktail like a gyal. Every day unu siddung pon people bloodclaat name. And mi nuh talk to nobody a Catching Hall. Mi just go in and come out. And no bwoy down a dat never fuck mi yet. Unu come like a big woman. Except mi look down inna my lane. Bumbo, unu come like a gyal. Only my don inna my lane alone cool. Everything else dead. My don and fi him crew inna my lane. See a barber shop. A be a big woman run a barber shop. Babu, yuh see yuh? Likkle Babu, yuh see yuh? Mi a give yuh a segment fi yuhself. Mi nuh ready fi yuh yet, yuh know. Mi just warm today. Mi nuh ready fi yuh yet. Eh? Yuh deh bawl bloodclaat seh mi gone pon live wid yuh fa. Yuh hear mi a seh? When mi gone pon live, when mi a bring it. Yuh seh mi fi announce it. So when yuh a talk, yuh nuh mean fa? Yuh seh announce it, mi deh announce it. Yuh go talk bout fi hold yuh head high. Weh yuh mean hold yuh head high? A bwoy ever fuck mi inna Catching Hall? A be a big woman deh a Catching Hall. A be a apron and all dat. Be a big woman except mi don inna mi lane. And him crew. Be a big woman. Pay frocktail unu lap. Class unu to yuh seh mi tek off some man off a mi gram. Some man a Catching Hall people. Tek off some man off a mi bloodclaat gram. Unu. Unu a some big whole house a careless people. Hear to yuh see. Yuh feel like yuh build mi? Rasta, yuh never build mi. When mi tek up yuh, and mi house when just broke, and yuh go so bam so, and we go so we buckle and fight life, and yuh fix mi, mi fix yuh. Back and we rock up and we come back together. Rasta, memba seh, a nuh yuh turn mi inna star, a mi turn yuh inna star. Mi turn yuh inna star. So nuh come gwaan like, yuh nuh come call mi bout bwoy dem pon live a Catching Hall seh mi a diss up. Mi never a diss up yuh. Mi a talk weh yuh seh. Mi nah diss up yuh. Mi a talk weh yuh seh. Yuh seh mi fi announce, mi a announce, mi nah diss up yuh. When yuh love tek it back, move yuh mister, tek it back, Rasta bloodclaat. But dig out yuh AC when mi come from town. Mi dig out yuh AC out a mi house and tek yuh lick inna yuh back. But see weh else yuh go come for. Yuh come talk bout di bwoy dem a Catching Hall watch live and seh mi nah diss yuh. Mi a talk weh yuh seh. Mi nah diss yuh, mi deh talk weh yuh seh. Weh yuh seh mi a talk. Yuh hear weh yuh seh? Yuh hear when di bwoy a seh him hate mi? Yuh hear di hate inna him voice. Yuh know yuh seh mi hate yuh. And di man go down inna di hate fi true, yuh know. So yuh know seh, from a man hate yuh, so dem wi kill yuh. Kill yuh, yeah. Oh, mi nah mek no bwoy bloodclaat put mi inna ground. Rather put a bwoy inna ground and mi mother visit mi pon prison. Yes, eh? And mi a tell unu, a come talk bout prank. Unu see prank yah so? Dat mi a try tell unu. Dat wi hold yuh. Dat fi sure seh nuh go back inna, yuh see any other ex gyal yuh have? Dat wi sure seh nuh go inna gyal phone. Dat wi hold yuh bloodclaat. Yeah? If yuh waan keep a relationship, don't go in yuh woman phone and woman nuh go in yuh man phone. Dat wi hold unu. Yeah. Mi tell unu pon, mi tell unu how mi stay. So when mi talk things brawling, true mi just brawling so, unu never believe mi yet. But prank, prank mi bloodclaat, mi a run prank, mi nuh YouTube couple fi run prank. Mi nuh run prank, bredda, and mi nuh afraid fi talk nothing weh mi do. And if a mi wrong, mi talk seh mi wrong. Memba mi tell unu, yuh see all these things inna mi phone, mi nuh afraid fi tell unu. Mi nuh afraid. Weh yuh go inna it fi nuh your phone? Mi never go inna fi yuh phone. A nuh fi yuh house, a my house, mi phone put down inna fi mi house. A nuh over yuh yard mi left mi phone. Yuh gone dig out mi bloodclaat phone. Nuh dig out mi phone. Now yuh see nuh hurt yuh. Richie Feelings. Yeah, Richie Feelings, boy, fuck pon Rasta. Not a How yuh mean? Drop a one fuck pon him, yes, can give mi too much problem. It's a take And mi ears and tek back things from mi too much. Richie Feelings, so mi go buss a fuck pon, mi know it hot. Him fuck pon mi too. Him fuck pon mi and send di brown gyal come, mi fuck back pon him too, but mi nuh send no man go give him. Him search di man and find him. Bloodclaat. Go on, him a go. I'm first. Him fuck pon mi and seh, not fi dat mi nah go down inna. Since yuh nuh want mi go down inna details. Him send mi bloodclaat brown gyal on mi phone. Mi deh a foreign, bwoy send mi brown gyal. And mi think him a batty man. Monster in the building, big up yuhself, my dogs, a right through. Yuh mean Richie Feelings? Di bwoy buss a fuck pon mi and seh mi di brown gyal. Mi buss back a fuck pon him, but mi nuh send him nobody. A him search di phone and find who him waan find. Him shoulda drop dead. Him shoulda see mi pon a back as gweh. A come talk bout people. Mi nah diss up yuh. Yuh seh mi fi announce seh mi and yuh nuh deh. So mi deh announce it. Cause yuh a gwaan like yuh did build mi. Yuh never build mi. Right like a wah? And feisty. Every day deh mi bloodclaat gate deh cuss mi. Night, day, night, bloodclaat day, night, day, night, day. Everything yuh gi mi, yuh tek it back. Mi tired a dis now. Richie feelings, mi deh, Richie feelings. Mi waan, yuh deh talk bout dis pon live. Yuh nuh waan hear di bwoy angry mi. Mount a cocky when him tell mi mi nyam and suck and chaw, mi turn off di bumbo. Sure. So gyal a hear mi a come, mi turn off di back. Yeah, di gyal a nah, yeah, get up now, cuz. Yuh disturb mi pussyclaat cousin, man. Richie feelings, and weh yuh deh when di bwoy block mi bloodclaat gate down a Catching Hall? When everybody come up pon dem house top. Richie feelings, di bwoy block gate pon mi. People come up pon dem house top. How much people? A just true some people fraid a mi and now mi mouth stay deh, nuh video wi a put wi out. A just true some people know how mi stay, Richie feelings, and dem know seh if dem video mi a put mi out, mi go diss dem, dem nuh bother video wi. Mount a time di bwoy block road pon mi. And yesterday, di bwoy block road pon mi yesterday. And seh him waan back him AC. So mi waan seh, mi waan unu hear. Richie feel mi waan play bloodclaat voice note dem mek unu hear. Di bwoy seh him waan back him AC and everything him waan back. Wah yuh mean, Richie feelings? Di bwoy block road, mi add yuh. Richie feel. Daima. Richie feelings, di bwoy block road pon mi. Yuh know him. Sure. Daima, listen mi. Mek mi just seh one likkle ting to yuh. Cause yuh know mi love yuh long time and ting. And yuh mek wi know di Ras, seen? Yuh mek wi know him. Memba yuh a tell mi long time. Mi memba when yuh did a cuss bout one day and mi call yuh and seh, "Richie, dem mek mi run deh from down a one part and tek mi good house. Richie, mi find one good man, and now mi done it gunman." Woo. Yeah. And mi tell yuh seh mi find mi Rasta, him seh him mad, and mi seh mi want it, mi mad too. Yuh memba, Richie? Tell mi bout di nice Rasta. And yuh and him a gwaan and pay something and how yuh phone mash up and yuh phone nah work. And di whole Jamaica seh dem a buy a phone fi yuh. When now a seh him a buy di phone fi yuh. Right? And yuh and di Ras deh deh a gwaan. Memba weh di Ras sick and di whole world a bawl fi di Ras. And a seh di Ras, yuh can't. Hospital and bathe him. Bathe him inna pond and him cut mi, so mi shoulda mek him dead nuh fi come now. Yuh nuh know who dat, Richie feelings. Memba yuh man dis weh yuh cook di whole a di food dem fi di big shark dem, yuh know, Daima. See? Cause mi know seh teeth and tongue, dem meat and all dem something deh, but mi nuh waan yuh flap him, mi nuh waan yuh flap him. Richie feelings, di man block cat road pon mi. A seh him waan back him AC and so mi mek yuh hear. Di man seh, mi must act, Richie man, up mi yuh phone, no girl. Yuh go inna receipt. Hurry up di man. Waan Richie feelings hear. Di man seh mi fi announce it. So mi deh announce, oh, him tell mi fi announce it, yuh know. All right. Yeah, this one, hold on, so hold on. So hold on, Daima. Him go inna yuh phone and see seh yuh and a one man a message. A message and a man a message or what? True argument a throw dem so a message. Argument a throw, yuh know, throw back and, yeah. So him seh, a yuh and a man a message. Di man lock mi out a mi phone. Tek mi phone, put fingerprint code pon it, lock mi out. Mi can't go inna mi phone. Mi can't pull it. Him nah gi mi no code. Every day cuss mi. Feel one. Yuh know far mi phone deh? And mi go inna him phone already, Richie feelings. A see him a tell big fat gyal, no one big mama dakas, yuh know. Mi send him sexy pic and di gyal send him pic. A mi nuh send nothing, yuh know. Mi conk him inna head, nearly kill him, and mi lef him, yuh know. Mi nuh go back inna him phone fi dat, yuh know. And dat a how long, bout 3 year back dat. And mi phone inna mi house, Richie feelings, yuh know. Memba him sick and fi do surgery, right? And mi deh go a one party and mi a seh, bloodclaat, mi can't carry mi key, cause Rasta forget food and lef mi key. Mi bumboclaat never know seh mi lef mi key fi di Rasta dig down mi house and search mi house and tek up mi bloodclaat phone and go inna it. Hear wah mi nuh like. Mi reach pon di bus, mi seh, cuz, bumboclaat, mi lef mi phone, mi dead now. Hear wah mi nuh like. Mi see yuh pon di live and mi know once yuh go pon live and mi see yuh start talk and gwaan, mi know seh fuck yuh a go gwaan, yuh know. Cause mi see yuh go pon live and mi seh, well, I am a, cause mi see seh, mi know, mi see, mi did see some likkle ting a gwaan and mi nuh see di Rasta and di Friday something dem and di something. Cause mi nuh see di Friday something, cause memba seh yuh and him good until yuh go weh go a foreign, seen? Yuh go weh go a foreign and then yuh come back. And when yuh come back, mi realize seh di whole a di something. No, man, mi and him good at everything. Memba di other day go fi go do surgery and mi and him go a town. Yeah, dem nuh seh mi memba. Mi a seh mi memba. But when mi see di whole a dis go so man gwaan now, mi a seh, how mi nah see di Ras? And mi see Daima a gwaan wid some likkle something. Cause memba mi know yuh a mad woman, yuh know. Memba mi know yuh nuh fraid a nobody. Mi know yuh head hot. Yuh a mad woman. And yuh nuh business weh nobody waan hear. But when mi a seh, Richie Feelings, mi live inna one scheme. And a mi a only somebody mek noise inna di scheme, Richie Feelings. Di man a gwaan. Yuh know, Richie, yuh know all di reason why mi nuh see it pon internet already? True di people dem a mi scheme fraid a mi and know mi stay. If dem video mi a put up, mi go diss dem. Somebody now. Yeah, every minute, di man mek everybody come out inna di scheme, di big scheme, mi live inna pon dem veranda, house top, everywhere, yuh know. Man a block road after money go report mi Instagram and dem something deh, dem tired a him. A hurt him hurt, man. Because mi see a gunman. A hurt him hurt. Mi nuh want, mi just like when time man a Richie Feelings, di man tell mi man fuck gyal pon mi and send mi bloodclaat di brown gyal and mi still tek yuh back pussy and nuh seh nothing. A text, yuh remember, yuh know, it's a text, yuh see, yuh know. Yuh never see mi a fuck, yuh see text a throw. Remember, mi never throw no bwoy inna yuh face, but yuh throw gyal inna mi face and mi nuh quarrel wid yuh, mi leave it alone. Yuh a get too bright, yuh know. And a come tell mi bout mi fi announce it. Mek yuh walk inna yuh scheme wid yuh head high. Drunk and no bwoy inna yuh scheme ever fuck mi. Mi nuh fuck yuh, Lily. Mi nuh fuck out, yuh know. Mi nuh fuck out none at all. Mi pick and choose who fi fuck. Yuh know seh if yuh know seh yuh never lick a fuck pon di Ras, don't tell nobody seh yuh fuck pon di Ras, Diamond. Ras lick a fuck pon mi, mi a ears, mi lick back a fuck pon dat. A wah happen to yuh, Richie Feelings? Diamond. Diamond. Rasta evil. Alright, see mi cousin yah. Why dem want blood, yuh know? Mi show yuh how mi evil, yuh know. Why dem want blood? Mi cuss up, go some bum and give him a bag a blood, yuh know. And see mi and di man kick off, yuh know. Di man nuh deal wid di girl, yuh know. Mi and mi suck cock cousin, yuh know, we just give her one bag a blood, yuh know. And di girl nuh deal nothing, yuh know. She do him something. Yuh know, her family. She do him something. Him too, him fi stop it. And then dat mi get a talk bout, mek mi dead. And wah di bloodclaat, di act mi tabby inna pon a bed, yuh sit down, yuh too nuff. Mi and him nah talk bout Richie Feelings, yuh know him nuh good. Richie Feelings know seh di bwoy inna hospital sick. And mi go so buy, mi go buy goods at all. Listen, yuh know, mi couldn't go down deh, mi beg him sister seh, alright, yuh go down deh, 'cause mi go buy goods at all. And di Rasta, mi lef di Rasta wid money up deh, yuh know. Him own a sister, yuh know. Di woman go visit him bredda, yuh know, and tek di man money, yuh know, off a him sick bed, yuh know, and pay fi di bloodclaat food, yuh know. Him own a sister, yuh know, like, yuh couldn't buy a food go give yuh bredda. Yuh tek di man money pon him sick bed. Mi just give him it, him came, him have a star. So yuh know him, if him want somebody show him round, him can pay. Yuh tek di man own a bloodclaat money and pay fi di food. And then yuh di big pussy gyal, yuh know, him start it too. But people tell him seh, a him first start it, yuh know, di gyal deh. And how long him bredda inna one bloodclaat, and no gyal never want him and rub him off. Man, this way yuh bawl over seh yuh did love, yuh know. Mi know how upset yuh upset. Memba, yuh know. Mi tired a him, Richie Feelings, yuh nuh understand. Di man want tek back him AC, di man want tek back everything from bloodclaat mi. Don't give him the AC. Gas jump. Don't give him the AC. Diamond, don't give him the AC. Memba mi see yuh inna di house nice and stay. Mi go dig out di AC out a wall and give mi tired a him. No, don't give him the AC. Richie Feelings, di man, Richie Feelings, di man stone a mi house a night time. Mi neighbour dem can vine fi mi fi lie mi a bloodclaat. Don't take out the AC. Don't take out the AC. Yuh know why man, yuh know why man wid di AC yesterday we go over we yard? Di man go in and leak out di gas come out di back a di AC just see mi nuh use. Richie Feelings, yuh nuh know who dat and broke di bloodclaat fan blade inna di AC back weh, di part weh outside out a door. Yuh nuh know who dat. That is destruction of property. Him can go to jail. It on your property. Him, mi want him and di AC gwaan. Mi tired a him now. Bloodclaat. Diamond, that a destruction of property. Yuh know seh gunman nuh give mi problem. Only thing di gunman dem do, yuh know, a done mi money pon lawyer. No, mi nuh want back no man, man yah mi love. Better mi stay pon mi road. Ah, yesterday before mi come a town, di man deh a mi gate deh cuss mi, Richie Feelings, like dog. Di man a cuss mi like dog, Richie Feelings. Every day yuh come wid di same thing. Wah yuh going on mi fucking phone for? Yuh never see mi a give yuh backers. Yuh see argument a throw, mi a throw back argument. Mi going a fi yuh phone too. Mi going a yuh phone one time and see yuh. Come in, Rasta. Rasta, come in pon di live. We want talk to yuh, Rasta. Come in. Come in pon which live? Rasta, a your live we want Rasta. Him have Instagram. Him now come in pon a live, Richie Feelings, he she. Hey, yuh see dat pussy deh? She love who I see. Richie Feelings, a dem thing a mek mi never tag him yet, yuh know. Yuh see, true mi nuh want nobody inna mi relationship fi hear seh mi never tag him. Him have Instagram and mi never tag him. Yeah. Just to keep mi relationship alright. But it come like it nah work. Him mek di Rasta dem a lose point, yuh know. Di Rasta mek, yo, di Rasta mash up Bobo Hill right now, yuh know. 'Cause him a tek back di AC, him tek back di gas fan. Him a tek back all di flow internet, mi haffi a use plan bloodclaat, Richie Feelings. All di internet, di man a tek back. Richie Feelings, memba one time, Richie Feelings, mi want come off a di live and send di bloodclaat voice note to yuh phone and mek mi hear mi and nuh lie, mi a tell di man seh, give mi AC, gyal, go suck yuh mother, mi hate yuh. Fi yuh hate part, mi nuh seh Mi mek yuh hear too, and Richie Feelings, memba mi nuh tell lie. Mi nuh tell lie. Dem just a play di voice note dem, bredda. Hear what di man seh, friend. Man seh mi fi announce it. Listen, quietly, 'cause dat one a low. Yeah, dat good. And mi a beg yuh one next ting too, please. When yuh announce it, seh mi and yuh nuh deh. So when dem see yuh wid yuh man or something, mi nuh want dem come a scheme a chat seh yuh a clown mi, yuh see mi? Yeah, just mek yuh aware. Yuh see mi? Yeah. Hear what man seh, listen, Richie Feelings, listen. And di man hate mi, listen. One ting yuh fi know, yuh know, mi nuh like yuh. Dat mi a tell yuh, a hate mi have fi yuh. Richie Feelings, mi done talk to yuh, yuh know. Him nuh hate yuh, man. A vex him vex, Diamond, man. Him nuh hate yuh, man. Him nuh hate yuh, Diamond. We a go vex over. Him nuh hate yuh. First of all, Richie Feelings, yuh can't vex over nothing, 'cause yuh, mi Rasta never see mi wid a bwoy bloodclaat yet. Him just vex, man. Him nuh hate yuh, man. Him nuh hate yuh. Right now, di Ras coulda bawl right now. Lone crocodile tears. Bawl wah? Right now, Rasta a stone out mi bloodclaat. Yuh know who dat? Mi seh di Ras vex. Yo, mi seh right now, if we call di Ras right now, not even Carl Thomas nuh get so emotional if him, di way him inna bawl fi yuh. Mi a tell yuh, who a man a come wid same man. Anything yuh see no bwoy a come tell, tell, mi nuh need nothing wid him. Gwaan, him a bloodclaat go. Rasta shoulda love mi. Listen up, Rasta shoulda love mi bloodclaat, yuh know. 'Cause and Rasta clean mi off, yuh know, and mi rub him off. Mi sister him can clean up and nice, 'cause mi sister a cool here and then yuh carry Rasta a spa, yuh carry him a spa, yuh know. Everywhere mi carry him go. But di Ras vex seh, oh, him a seh only gyal weh like Queen Selassie I Jah, and yuh give weh di ting pon him. Him coulda come, him a Rasta, yuh know, Rasta. Di bwoy first show mi bloodclaat gyal, yuh know if mi give it. Him haffi be fruitful and multiply. I first, no, I first mi a talk now like how mi get ignorant. But yuh go inna my phone and yuh see text a drop. Weh yuh lock mi out a mi phone for? Yuh nuh know it? Yuh send di whole a di text dem to your phone. All right, said and done. Di man lock mi out a mi fucking phone, Richie Feelings. Lock mi out a mi phone. Him go report mi Instagram and all dat. I'll try mi look mi Instagram and show mi seh him report. But somebody him see pussy picture? No, mi nuh send him. Then mi tell yuh seh I just, dem post him see pussy picture. Yuh know seh yuh haffi go bury di Ras? No, mi nuh send him di picture deh. All right, yuh see it? So, Rasta, come in, Rasta, 'cause all weh a gwaan, a vex him vex, so yuh a text next man. Richie Feelings, yuh nuh know who dat. Richie Feelings, every minute di man mek, mi live inna one scheme and fi mi mouth alone, every minute people come up pon di veranda pon mi. Di only reason why dem nuh video mi, Richie Feelings, true dem know seh mi a dog. And when yuh get mad and cuss dem, dem body nah video mi. Di man disgusting, bredda, mi cyaan live so. So, a di, him send di, what mi waan get, yuh know? And when him start seh him hate yuh, and when yuh tell him seh yuh fuck? Mi never tell him seh mi fuck, a pon di live mi a seh so, mi never seh dat. So, yuh know dat mi a tell yuh seh, a text di Ras see, and a gwaan so, and let out di gas out a di AC. Di Rasta send mi browning inna mi phone. And mi nuh send nothing, bredda. Mi, I know mi not even look, mi never send nothing. Yuh know what man do? When mi come back, di man tek up, di man buy mi one gas. And di gas, not no, him nuh buy mi di gas. Him have, mi and him haffi sell gas, but mi gas and I done. Like 25 pound, 25 pound dem or di 50 pound? 25 pound. Mi tell him seh full fuel, that's when this done. Di man come over there, Richie Feelings, see di gas, him full job a gas, and I tek it, chuck inna mi chest, and I tek it back, yuh know. A true mi never come talk. Dat mi a tell yuh. Mi nuh nobody a tek back nothing from every minute, so. Peanut butter must fit mi. Man, di man a give mi peanut butter and sardine when get from foreign. And when di man catch up, di man seh mi fi give back him peanut butter, tek it from mi and fling it out and mash it up. Fool. So what di Clarks dem weh yuh buy di Ras? Eh? What di Clarks dem weh yuh buy di Ras? Right now, mi a tell him seh mi go cut dem, tell him seh mi go cut dem off him, 'cause him a tek, mi a tek back too. I tell him Ras, Richie Feelings. Think bout it, yuh know, Ras. Leave di AST, 'cause memba di Clarks dem look good pon yuh foot. Memba di drop top Clarks dem. True, di bwoy know seh. Remember when Flo, when just come Richie Feelings back inna dem time when we nuh popular like so? Yeah. And mi get a use my Flo run up di bill. Yuh know, fi yuh run up Flo bill, dem ban up fi life. Yuh cyaan use it again. Right. True, mi cyaan use it now. Mi seh, Rasta, put di internet in your, all dat him a use fi mi. Him want buy di internet back. Mi fi go suck mi mama. All internet box him want back. Hear mi a seh, yuh can give him back di box. Give him back everything. Mi go look somebody else there, put di internet in there and buy a AC. Mi tired of this. Don't give him back di AC. So, Diamond. Mi nuh give him back di AC 'cause di AC run up mi bloodclaat bill, Richie Feelings, and mi nuh have it. But memba seh yuh a go hot. Mi nuh use mi Lasco fan, mi did used to it. Lasco fan and weh it name deh and AC, yuh know how dat go already. Don't give him back di AC. No, no, mi bill, Richie Feelings, when mi bill come to 15,000, so better mi nuh use di AC. Diamond, nuh give back di Ras di AC. Richie Feelings, mi nuh give him back, but mi nuh, but him leak out di gas. Hole inna di wall. But him leak out di gas, mi cement it. Him leak out di gas, so him have no use. It can put back, di gas can put back, man. Di man broke di fan blade. Blade can put back. Mi nuh want, mi want a fresh something inna mi place. Yuh know seh di Rasta mek yuh come live. Cause yuh hear weh di Rasta do. A ignorance him do a mek yuh come live, yuh know. Cause di people dem nah go tek di Rasta side. Di man a send mi voice note. So mi fi, yuh know, hear di man seh, yuh know, just listen weh di man seh. Mi fi mek it be known to di public. Di man did a tell mi, and mi nah listen to him. And then, dem seh a lucky cause. A lucky cause it too. Let mi tell yuh how him stay too. Everything him see pon mi, mi block. Listen, yuh know, Richie Field, mi block di man off a mi Instagram, yuh know, mi keep him pon mi Instagram and at all, yuh know. Everything him see mi account do, it a be a problem, mi block him. Di man build 100 page and follow mi, find him and mi block him. If him go, if nobody inna him scheme a watch nothing pon mi Instagram, weh him cyaan see, him use, him tek it mek argument. A one time Kartel bloodclaat come in pon mi page and seh, "Diamond, mi soon come." All dat di man trace mi fah. Hey, some a unu idiot gyal deh pon Diamond live, weh a tell mi fi come off a Diamond live. Unu ever have a relationship yet? How long unu ever deh wid a man? Yuh know how long di gyal deh wid a man? Yuh know how long di gyal deh wid a man? Diamond, yuh know seh fi talk, hey, look, hey, some a unu idiot gyal. Don't visit mi and Diamond, yuh know. Nuh do it. Feelings that mi a cuss, mi nuh read. Yuh lucky yuh nuh read. Mi hear di time, read. Don't visit mi and Diamond. Cause yuh hear mi a tell di gyal seh she nuh fi give back di man and don't left di man. Unu don't do it, yuh know, gyal. Mi nuh remember bout mi a tell him bout now. Mi nuh remember seh mi and yuh know when mi just know di rat. Mi and yuh know we a di radio station. People send mi bare credit and bare things. Diamond, hear weh mi a seh? Cause mi just did a beg fi di Ras a while ago, di whole Jamaica waan kill di Ras. Hear wah? Tek out di Ras AC and give him. Mi a give him it, mi tired a it. Richie Field, but mi waan go give him. Yuh nuh understand how di man a deal wid mi. Why every minute somebody catch mi a fucking leak out AC gas and dem foolishness? What is a AC? Hear weh mi a seh? A one thing like, all right, Richie Field, yuh seh one man inna mi house and him leak out di AC gas. Mi coulda see wid it. Weh fuck yuh leak out di AC fah? Yuh see, if never see a bwoy. Mi live inna two separate house. I never see him. First of all, mi left. Mi cyaan carry no man a catching hall. Mi coulda never do dat 'cause mi know it go cause problem. So my life a go just stuck deh so 'cause mi cyaan carry no man a my yard. And mi never go do dat neither. Even if mi and him left, mi a go a run go fuck. Mi never go carry no bwoy inna weh we live 'cause mi know him live inna di scheme. Mi nah do dat. Diamond, hear wah gwaan. Yuh see like how yuh and di Ras a gwaan wid a big excitement yah. Yuh seh if unu a go deh back, try mek sure yuh go pon live and mek mi see di whole a di excitement, yuh know. Just dat mi a tell yuh, yuh know. Just like how di excitement yah a gwaan, yuh give him back him stove and him fridge and him TV and him AC and him something dem. Anytime yuh a go fuck back di Ras, mi just a tell yuh, yuh know, Diamond. 'Cause mi a seh don't do it already, 'cause mi know woman stay through yuh head hot. Remember when yuh a tek gunman, yuh know gunman seh, "Gyal, yuh a go dead, yuh pussy kill mi, get mi running," and gwaan a bag a ting. But yuh know di Ras now, him a cuss and a gwaan and a toe to toe wid yuh. Richie Field, I yesterday di man deh, mi give 2 fucking hour, dem cuss mi 2 hour. When di excitement, when yuh a go fuck, yuh saw she smile a while ago. Unu dirty gyal weh deh pon di live. Unu nuh follow Diamond. Listen, Richie Feelings. Only way yuh see mi and di Rasta can fi do surgery. And if mi nah deal wid him, and him go inna hospital, mi go visit him. Same way. I stop. Mi know yuh love him, yuh know, Diamond. Mi know yuh love di Ras, yuh know. Mi know yuh love di Ras and di Ras love yuh. If no, mi nah go deh wid him, but mi know him haffi do him surgery. But even if mi nah deh wid him, mi still a go visit him. Mi a tell yuh, a so mi stay. Mi nah deh. Memba, unu dirty gyal, unu just a chat off unu mouth. When unu see Diamond and di dread deh back, unu dumb bloodclaat business. Yuh see, when yuh see mi come, other day, bwoy deh pon di live, I just speak, I don't know when. When yuh see mi come live, mi done. Yuh nuh done. Yuh see yuh smile a while ago and yuh willing fi go visit him fi go do surgery. Diamond, move yuh bloodclaat. Mi nuh busy deh on di dread, yuh know. Mi nuh busy deh, mi nuh busy. Listen now. What yuh nuh know, yuh know, listen. We saw mi waan willing fi visit him. Remember di Rasta nuh have no family, yuh know. Dem run and left him got a friend and nuh pay him no mind. Then a yuh and next of kin. A yuh and next of kin and him spouse and him everything. And yuh cousin dem weh right deh so weh nah talk. Yuh cousin. Mi still have, although a drunk or wicked, if nothing do him, mi still haffi look out fi him. See yuh cousin deh, see cousin deh over deh so deh weh nah come inna di camera. Move yuh bloodclaat, cousin. Yuh give di Rasta blood. And yuh family too. Fuck off, cousin. Cousin give Rasta one bag a blood, yes? Yuh give di cousin blood. Mi nuh be, yuh see how she a laugh. Unu dirty gyal, unu low Diamond life, yuh know. Mi a tell unu, yuh know, now, see di cousin deh. Move yuh bloodclaat, cousin. Move yuh bloodclaat. Unu a family. Yuh run Diamond and ask mi cuss Diamond. Mi feel fed up same way. So yesterday mi never come, unu move from di woman gate. Memba. So, yuh want back yuh blood from di Ras? No, no, yuh nuh want back no blood. No, oh God, mi nuh give back, no, mi nuh stay like dat. I so God bless mi, learn to give, I come get my blessing. But guess what, no, no, no time run Diamond thing deh torment woman. Diamond a call mi today, 'cause mi come on and mi come. Hear weh him go seh. So Sometimes yuh haffi torment Diamond fi Diamond talk him mind, weh deh pon him mind. Nuh even know mi Rasta chuck clean inna mi bloodclaat. But she love di Ras and di Ras love her. Right? Diamond nah deal, nah deal wid mi. Richie Feelings, Rasta tek one full bloodclaat gas drum, yuh know, Richie Feelings. One full gas drum, yuh know. 3,200 him tek weh? And hold it like a G, yuh know, and seh nothing. Cause yuh nuh waan do him nothing, cause yuh seh a true yuh love him, cause yuh love stab, yuh know, memba yuh a stabber, yuh know. No, mi lick him inna head one time, nearly kill him, and mi see di fat gyal inna him phone, so from dat mi nuh fuck wid him again. And him nah look and a go to mi gate, mi butt out him head and mi lick him inna him hole and nearly kill him, so from dat mi nuh bother look back pon him. A yuh man. A yuh man. From yuh tek gunman, yuh can tek di Ras, because guess what? Gunman. No, everybody, listen up. Yuh know how di people dem think seh a mi a di junkie. Through mi mouth loud, mi always like a mi a di dog. So mi fi play di voice, people dem know seh di Rasta feisty. So when mi play di voice, when di Rasta just class mi. Through mi nuh play everything. Play it, but we still a business, we nuh busy with and di Ras. We nuh business with you and di Ras. A yuh man, yuh love him. Di touch. Richie Feeling, mi fire some yuh friend. Tek it back, nuh join, tek it back game too. Out of game. 1804 Gas Pro. Yuh see di Gas Pro gas weh di Ras tek? Him a bring it back. Dat alone mi a tell yuh. Yuh see di Gas Pro gas? Him a go bring it back. A just vex him vex. Yuh know seh di Ras love when yuh cook fi him. He nuh bring it back. He over here. He don't bring it back. I know a long time get lick wid di gas. He nuh bring it back. It soon come back. It soon come back. It soon come back. No, diamond, back dat gas deh a my house. Mi know yuh, Diamond. Mi know yuh well. Oh, well, nowadays, mi have it. Richie, come on. This what about Richie left. Gone too. Bwoy, dem seh di Rasta bright and hype and waan fling stone inna Diamond rib, cha cha. People put in the comment section if you think this is a publicity stunt, because you know how money mek Friday tomorrow, yuh see mi a seh? And if Rasta know anything good fi him, fi him, him better go run it, yuh see it, but just giving dem a quick update wid wah gwaan. Don't forget to like, share, comment, subscribe, hit the notification bell for the latest and dancehall bless.